Nambat 25, Dawimangpa ngian. Piancil a lian 3 a neu 1. Tu-in gulpi dawimangpa pen Topa Pasian bawlsa gamlak ganhing dangte khempeuh sangin ngian siamzaw hi. Vok deihpa khua sungah vakin a vok deih va zong hi. A vok deih cia mun khatah mu lian hi. Tua a muhna ah a vok uh zatui a piaka khang maw, a sa lim ding maw, lim lo ding cih thei nuam ahih manin, ken maw vok khang thei lote a khanna za thei ka hi maw va ci hi. Vok neite in ko bangmah pia kei ung ci uh hi. Ka vok uh maw zatui ka piak uh leh dik peuhmah, khang peuhmah cileh a lei lo lian ding hi pah hi. Ahi ding tawh kibang ahi hangin ahi lo kiau cih dan namte pen Eden huan panin dawimangpa zat ngian hi a, tua bangmah tu hun ciangin zong hong pai kikkik hi. Mihing muhna ah ahi ding tawh kibangin thugen theite tu hunin mipil kisa thei hi. Pasian muhna ah bang hiam cih tawh kalsuan denin tua hileh lam na khial kei ding hi. Nambat 26, van a kikawm ciangin bangmah a la ngei lo papi. Khua khat ah papi khat a khuasung mite in cycle, meiset, a vante, a kawmcilte bangmah la loin zangsak hi. Khatpa in thupi sa ahih manin a kiholim uh ciangin, inntekpa aw, hih banga na van hong kawmte bangmah la loin na kop theih pen thupi hong sasim mahmah ing. Pasian nasem mahmah khat na hi mawk teh a cih leh inntekpa in, hi lo, hi lo, nang thei lo hi teh, tua bangin i van hong kawmcilte bangmah la kei lehang en amau a huh, en amau a huh suak, tua bangin sem leng a kik teh hong kawm kik ngam nawn lo uh in lem mahmah ci bilbel hi. Mi pawlkhat thupha bawl mahmah tawh kibang uh a, ahi zongin ahihna taktak uh tel leng lungsim kawi lua, lungsim kheltat lua na hi thei uh hi. Nambat 27, sang zom nuam nai keng. Lai Siangtho sang BTh a man khin pasal khat kiangah a siapite khat in, lawm, nang sang zom lo ding maw, naupang lai mahmah teh, na hun tampi tak om lai hi, pilna mah thupi hi ci hi. Tua BTh man khin pa in, sia aw, kei in thunget khawng, i khawk pawite khawng sim kawikawi nuam lai ing. Mipite tawh kithuah nuam lai ing, no siate thugen mah ngaingai nuam lai ing, ci-in a siapa dawng hiau hi. Pilna sang neite in thunget vak nuam nawn lo, gospel pai nuam nawn lo, hun a kipiak kei leh kikhawm nuam lo, khawk neuneu khawngah pai nuam lo cih bangin mu ahih manin sang zop ding a na ut lo hi tuak mawk hi. Topan a telsiam dingin thupha hong pia hen. Nambat 28, ei numeite mahmah. Zu khamkham pasal a a nei nupi khat le khamtheih guihtheih zang lo pasal a a nei nupi khat kiho hi. Lawm aw, ka lawmpan khamtheih guihtheih a zat loh hang maw, baih vet kei nang a, na lawmpa zu a kham ciang bek hi-in hampha hong sa ing. Kei bel mi muhna ah pasal tuak mahmah hong kici-in ko bel tua bang hi dek suai lo, thuak hak lua. Ka lai, ka lai lawm, hampha mahmah ci. Zukham pasal neih maw, i pasal ginna lohna gen leng mite in ei a zite mah a khial a hong mu zaw uh hi. A taktakin ei ki-it, ei it kisa mahmah hi zah a zukhamkham kamnamsia khat kawikawi zo namnam cih mawk bel ka itna khauhpai kisa mahmah ing. Bangbang hitaleh khamtheih guihtheih zang lo pasal mah deih zaw veve ing ci hi. A tawpnate a nih un lawm aw, ei numeite bel a lungkim thei lo phun hat hi mawk hang e. I ngaih cilin ngai lua kisa in i zuih khuankhuan hi-in kilungkimsak mai ni aw ci-in a thugen uh manbawl uh hi. Nambat 29, Lai Siangtho kitang thutheih gawpta. Siapa khat in tapa taimangpa thu nipi ni khatin gen hi. Siapa in a thugen kawmkawm in a gawltakin a aw bang bei kei ta hi. Tua ciangin khangno numei khat in siapa tuihai khat suah hi. Siapa in tua numeinu huausim khiankhian in, "Nau, ka thugen mipite in zaknop a sak tuak uh hia?" ci-in a dot leh tua numei in, "Siapa aw, tapa taimangpa a inn ciahsak mengmeng ta in, mipi in kitelkhin lua, sawtsa lua ta hi," ci dih laizang hi. A tamzaw in Lai Siangtho kitel lua in siate thugen ding nangawn kithei khin mai hi. Lai Siangtho kitangthu theih mang khin a, kinuntakpih khol lo mawk hi. Penglam tangthu i theih bangin kithei lel ahih manin Pasian thu in i nuntakna a khel zawhna, na a sepna bangmah om thei lo hi. Topa kammal takpi in sang inla nuntakpih in, midang hamphat nading hi kei, nangma hamphat nading hi zaw. Nambat 30. Van man kahkah. Pasal khat in van man kahkah napi, numei man, mo man lah kah mahmah lo ci se hi. I buaina bel kibang kei taktak maw taw, mihingte bel leitung cih bel ngaihsunsun lecin nuihzak huaipi hi mai. Nambat 31. Bilat mi khiam ni. Pawlpi khat ah a biakinn ding uh lam uh hi. A biakinn uh a zawh ma-in kicim mangin tolhkhen nengnang hi. Pawlpi mite pawlkhat in a bilat mi uh gina sa mel lo uh hi ding hi ven. I thungetna khiam ni in i bilat mi khan ni kici uh hi. Hauh nading thu gengen napi hangin hauh theih nading, sum ngah theih nading bangmah i sep kei leh sum kingah tuan peuhmah lo ding hi. Ei Zomite a diakdiakin thu ngenngen sam na ve hangin ahi zongin mihing sep theihnate a sem kitawm mahmah hi. Tanglai in an hauhna ai om kici a, tuate nangawn an cing lopi in tua ai in an neisak venvan cih bang om ngei lo hi. Pasian kiangah zong thu ngen in mihing lam panin zong a hoih pen i hih theih zahin i sep ding ahi hi. Guitar siam na ut leh thu ngen ding, mihing lam panin zong music tawh kisai kan kul, kan kulte kanin khut tawh tum a kulte tumin i kisinsin a kul ahi hi.